Tuini ah Photoshop 2026 sung ihsin Crops tool le Perspective Crops tool hman dan pahnih te video a tawi thei bik in zirnak kan nei ding ih video a cem tiang rak zoh dingah ka run lo sawm ih, a hmaisa bik ah Crops tool hi cu a tam sawn in kan nel ding ih Photoshop a tham zo cun, asinain run rel fiangnak ka run nei thotho ding ih, Crops tool kan ti tikah a hmannak hi bang aw lo ih zuk va crops ih va tan kan ti kei cu, va tan top kha a theih amah lawngte tuizan ah cu ai thuk deuh in kan lut ding ih cucu ziang vek ah kan hmang ding ti si le cu ka hman dingmi hmuahhmuah hi ka la khawm ta ding ih, ok, kha kha sisehla, hinah hin ka zoh ding ih screenshot ih kan rak tuahmi pawl hihi a zate in hitawk ih screenshot pi ih a langmi kha kan duh lo ih hitawk vial kan duh a si le Crops tool kan la ding ih cuih Crops tool cun kan duhnak ihsin marking kan tuah ding ih zuk kha kan crops ding. Mah lawngte Photoshop 2026 ahcun setting kha ra um phahphah thlang ih himi kha adjustment va tuah theih. Cucu kan tuah ṭheh si le enter kan hmet ding ih cucun crops a theih. Cucu cikhat. Cule cuih Crops tool cun tahṭhimnak ah himi ah hin passport size in zuk kan crops duh a si le cuih passport size in zuk kan crop thlang ding a si le Crops tool kan hmang ding ih, nahin ratio a um ih width le height le resolution tinak si. Width ti cu a sau lam si, height ti cu a sang lam, resolution cu ziangtluk resolution kan hmang ding timi si. Tuah example hinah hin 4 by 6 ah resolution 300 in paper pakhat ka tuah ih, hitawk ih zuk pakhat kha application form hrang ih passport kan va crop duh a si le, kan va crop thlang ding a si le, option hi ci hnih ci thum a um ih, hitawk ah hin ratio le width le height and resolution a um ih, hinah hin original ratio a um ih, hinah hin front image a um ih, mah lawngte heng pawl kan va hmang ciamco lo ding ih, hitawk ah new crop preset a si le crop preset kha mah tein setting va tuah thei. Mah lawngte cu pawl cu ka rel lo ding ih, mah tein passport size kha kan crop duh thlang a si le width le height le resolution ka ret ding ih, hinah hin width hihi, height hihi, resolution. Hinah hin pixel in maw, inches in maw ti kha ngah. Tawk ah width kha a sau zawng kha 1.2 kan ti ding ih, tawk ah hin pixel le inches a um ih, inches kan duh si le IN kan ti ding ih, cun hinah hin 1.4 inch. Cun resolution kha paper ka lakmi ah khan resolution 300 si ruangah 300 in ka ret ve ding ih, cuticun hitawk ih crop size kha kan rem ding. Cun enter kan hmet ding ih, hihi 1.2, 1.4 resolution in kan crop tinak. Cucu a dik le dik lo kha 4 by 6 paper parah khan kan va la sin ding ih, tihin passport size kan nei zo. Cucu crops dan. Simple crops le inches fix hi va crop dan a si. Cule perspective crops timi hi Photoshop 2026 ah ra um sal ih cucu ziang vek ah kan hmang thei ti si le, hinah hin zuk kawimi um. Perspective crop cu ziangtin kan hmang ding ti si le, perspective crop kan tuah ding ih hitawk ih resolution le height le width pawl kha 0 ah ka ret ding. Cule hinah hin cropping kan tuah thlang ding ih, tikhan a kawimi kha perspective crop thaw in a va lak ngil theih tinak si. A example ah kan theihthiamnak dingah hinah hin hihi si bang sehla perspective crop kan la ding ih width le height le resolution cu a hmaisa ih crop tool thawn bang aw. One square 1 inch square in kan la ding ih, cucun hinah hin cropping tool kan la ding ih, Tikhan crop tool thawn 1 inches ah ka va crop tikah cun mitu ih 1.2 size ka crop mi thawn size bang aw nawn loin crop a tuah theih. Cucu kan fiangnak dingah nahin stroke ka vun ret san ding ih, Ok, hitihin simple crops le perspective crop tool cu khati hman theih a si. Hihi video zoh in crops tool kha kan rak zir bet thei. Amah lawngte himi crops tool hi nehhnuah passport tuah ngaingai tikah ziang vekin detail in kan zir ding timi kha video kan run tuah vivo lai ding ih a cem tiang rak zohsaknak parah ka lungawi.